Ekyo omukazi ka yaatumanyiira. Eh, Madina tihaine w'okumuraba. Aye! Reka turonde abantu b'amaani, abantu ab'okuteera embundu, ab'okuhurira ngu nibateera embundu. Kandi noomanya ngu nibanyikiririzamu. Eyi! Hati eki noogamba nikigamba, ekyo kakyo nikyetiina n'okwetiina. Good enough, niinywa ntiimiramu. Namba ya kabiri, nyine ekindi. Namba ya kashatu, nshomire. Namba ya kana, nindrespectinga abantu. Namba ya kataano, mukyara naatutaireho taata bwire. Ah, ah, kandi nabwe ka niinye ntwire ninkuteera kwonka ebyo ndatuteeka aha rubaju. K'okuntabara nyowe ninkushengura, n'okuruma ninkurema, ninkukora kubi, n'emikono ningikubagura. Yes. Kwonka ebyo byona ka tubanze tubiteeke aha rubaju. Niinyenda turonde task force eine amaani, turonde abantu b'amaani, tusinge amadiina atahisa ebigyere. Wow! Abaishiki bangye. Kandi niinyenda kukurondera. Omukyenda, high fine, high five. Mukyara. Nituteekwa tukasinga akaraisha omu nkwine na family. Ningira mwaba mwateekateeka ngu naagyenda. Ku mwareeba chairman incumbent mwateekateeka ngu yantwara naagaruka. Noogira ngu tinkubimanya? Eddy noobaasa ota kwemerera nkaiwe akapangisa akataine ki kari, kari n'omu nju yangye ngu nooyesimba naanye? Otasinika! Ahabw'okuba ninza kuboorekaho eki nyine. Eddy nyenda nkwereke ngu waareeba naaheza kukwasibwa nte ebyangye sitampu n'ebindi byona nka chairperson, assignment yangye y'okubanza niiwe. Niiwe okuza kumpa omurimo nkatandika kukora ndikubinga imwe abapangisa. Ndikubinga imwe abapangisa abarikwenda kunyaga esente za ba landlords. Ninza kukikworeka. Kandi ka ngyende. Niinyenda ngu okimanye kurungi ngu naagyenda, osazemu eby'okunyesimbaho. Tureebire bingi. Waarashomire omu kitabo ky'Abaefeso ngu abari omu maisho baryagarurirwa enyima, ngu ab'enyima bagarurirwe omu maisho? Beitu ka oine duuma orwana kina Oku ebiyembe. byabaire biri tikwo biriguma, hariho ebiriija. Mbwenu noobaasa ota kunshanga mazima na abaana bangye? Mazima madamu, otakunshwaza okangambira ki ebi byona? Nyowe nkwemiire nk'oku orwahurira. Niinyenda kuronda akaruuru. Ekiro n'emishana nooza kukasinga, kandi nooza kumusinga omu iziina rya Ruhanga. Reka ngyende ntandikireho. Nooza kumusinga. Nooza kumusinga. Ah, don't cry niiwe ye. Alice wangira ngu enki? Mbwenu Madiina ka nkugambire amazima, mbwenu amazima go garashaariire, kwonka akaruuru okaronzire kubi. Nta? Manya hati ka nkugambire, nyowe ndi munywani waawe Madiina, kandi tinkaakusherekura mangu niinye ndaronda oburuuru bwawe kifuba. Kandi ka ninkukunda ntyo. Kwonka ebizibu ebi ndabugana mu kyaro omu nandaronda akaruuru ni bingi munonga. Madiina ogyenzire waagambira busha abantu. Hati mbakorere ki? Turi babiri tihaine ohuriire kwonka waaba oraronda akaruuru oreetwaza gye, ogambe gye omu bantu. Kwonka eky'okuza kugamba, nyowe ndi landiroodi, nyowe. Waaba oraronda akaruuru, oreecureeza, tokaaza kwegaariika. Omuntu yaakweta busha, aikiriza obe busha ahabw'okuba orenda akaruuru. Yaakweta embwa, aikiriza obeyo ahabw'okuba orenda akaruuru. Kare. Reero nyowe landiroodi oze kunyeta ngu ndi embwa? Mbwenu Madiina, nk'oku. Tinkukigumiza so. Ka nkugambire nk'oku orikwetwaza mu bantu. Oraza kuhendera oine ziro, kandi nambwenu oriya mupangisa waawe oriya musinzi. Araza kuhendera ka Mbwenu akansinga? Kare. Hoona mazima omuntu aha kyaro kyaitu aha hoona nk'oku orikubareeba baaba batahiire nka nyowe landiroodi, reero turikuza kuhagayo akapangisa akataine na kikumi kakuraarira amaizi. Landiroodi shi oragira ngu n'empunu aha gaari? Nyowe ka nkugambire, abo ba landiroodi nibo baturuhize. Oijuke ngu ba landiroodi ni baki? Haza waagamba kubi ka ngambe Alice. Nyowe waayemera okagira ngu ba landlord baaburuhize, noora itwe kunkuuraho Nyowe nyine. reka nkugambire, mbwenu tori landlord shi nakubeerera? Ndi landlord. Haza oijuke ba landlord waaza kureeba ahari eki kyaro kyaitu hariho ba landlord bangahi? Kandi aba abasiru, abanaku, abataine sente ni bangahi? Hati waayemerera okaza kugamba busha ngu iwe ori omukama, ngu ori landlord, hati kandi itwe abataine sente, itwe abatari ba landlord niitwe baingi. Mbwenu guma ogambe mpora. Ebitarakuteeza, Nyowe niinyenda waaba nongambira, ongambire ebirikunshemeza. Ahabw'enshonga, iwe waagira ngu imwe muri baingi, kimanyisa ngu niiwe nonda kukanyima. Amazima gari go ebigambo ebi ogambire Madiina ku mbihuriire, niinye mbaire ndakurondera akanu, kwonka naanye bibaire byankyamize. Ahabw'okuba Madiina oragamba kibi kandi ekirungi orikukireeba ahu kiri. Ahu oshemereire kuba orakireeba ngu oshemereire kukigamba, oteekaho kibi. Waagamba ngu abooro tibaine mugasho, naanye oraba orambara. Tobagambiire? Haza manya naanye obaire oranjumiramu. Mbwenu shi nyowe ndi landlord? Hati ku oraba oragamba ekyo naanye oraba oranjuma, niinyenda ronda. Akaruru kawe Madina tiine mazima Madina kushanga orajuma abooro nanye ndi omworo number one hati nyowe oraba oragira ngu nkukunde nambwenu kankugambire Madina. Kigambe. Wagambira owaawe ngu ajware akanga niiwe oraza mubashekyosheke nambwenu nanye kuruga eri izooba omubu woine otambaramu. Alice hurikire kankugambire. Torabaasa kureeba abantu okabeeta abooro haza nanye ndi omworo nkabo. Hurikire. Haza oyijuke wesimbire n'abooro bagyenzi baitu. Hurikire nanye naaba ningamba ningamba ndikurwanirira ebyangye. Wahurira? Tinkugamba ngu n'okugira ngu niinyenda ngu batware ebya nainga ntware eby'abandi. Nintonganirira ebyangye. Mbwenu nk'ogu omwana ka Eddy nka ku orikukareeba nikabusha. Karehurira. Ka Eddy tikaraza kukugarika okakireeba. Karaza kukusinga mwana. Tabaaga! Takunsinga. Kare teera omu. Takunsinga. Niinye ndikubireeba ebiri mu kyaro. Naanye nyenka waaba oteetonzire. Hee! Nyowe Alice wantsigaho, omukago nikufeera. Ekikuru okimanye ngu ku hakurya okufa omukago gwaza kufa, tikaikiriza kusingwa karuru ahabw'okugamba busha kwawe. Kuha ebyokurya, nkakuha ekijwaro, nkakuha buri kimwe kyona nokuntsigaho. Ahaa! Hati n'aka kariho mbwenu, aka akatsigareho nako waakiihaho. Akaruru akangye, akaruru akangye bo obwawe okiihemu, okeesaasire mbwenu. Ngambe nti. Turamanya kugamba mu bantu, akangye naakugye, tikikakuha mbwenu. Alice! Muganda wangye, hati abantu nk'abo nibashoboorora ota? Okukyenga kw'abantu bataine ku bari nabo n'abazibu. Nyowe nintonganirira ebyangye, kandi itwe abakama na naaba nyine sente tinkwija kukuryaho enguzi nanga kugira ngu nkuteganise aha kyaro. Kwonka nkaba nirire nk'okwo. Mbwenu ka Yesu wantsigaho ngu wantsigaho ki? Nooza kwija owangye haza nooza kundeeba. Kandi ninza kusinga Eddy na buri omwe naakimanya. Ni nyowe. Nyowe tindibura kunywa waduru campaign manager wangye. Nimba nimira abatuuze nibangira ngu kyekyo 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 ba Rwamutooro boona boona. Kwonka ahu nkuraba nyowe nindeeba omu bantu obururu obwine ahabw'okuba nyowe ahu mbeire campaign manager waawe nindaba omu bantu ndabiremu obururu either oine oburuuru. Nibagira ngu nonywa kwonka hakutenze. Omu bugufu Stivo. Twakushaba, kozesa ekirikubaasika kyona. Nitwenda kutaasa ekisaasiro ky'omukazi ngu ni landlady. Mbwenu omukazi omanye ngu ogwo ogwo omwaka naataaha. Mbwenu beitu ataahe baba bategyekire nkahi? Edi Plato oye! Edi Plato oye! Edi Plato oye! LC one oye! Everywhere oye! President oye! Yes, eki nkushaba aha runaku rw'okuteera akaruuru otanywa. Nyowe nimira. Nga. Tigarisire witu. Kampini zawe ninzirugamu nyowe. Tigarisire witu. Korekye aha runaku otanywa. Bahe muri zira mukarimwe. Na mwami yaaba asinzire takaremwaga kuba sober. Hati nomanya mbwenu hati osinzire manya. Come and see the use of education I am a polio because of education I am a measles because of education Wona P3 yangye ekafa busha. Hati ekinyanzire. Hamu speech yemerera ota osinzire. Niinyenda obwenkanya, niinyenda oburingaaniza, niinyenda obusingye, niinyenda edembe ry'abakazi. Tinkwenda abakazi nka ba Fiona kurubata abashaija, tinkwenda ebika kwemerera omuntu ngu atagaruka omu maka ge, tinkwenda abakazi kuteera abashaija, kandi enguuri mwanywa mutahe kare. Kwonka eki ndikwenda rwana. Stamp n'eya busha. Eki ndikwenda rwanisa. Shaara. Stamp. Waashanga ntariyo. Tinkwenda kuronda vice chairman washanga tariho chairman nabariho stamp neyabwe. Eki twakukora hati nyowe gyesha naza omu kyaro Otambuze ebigyere. Omukama engambe n'omukazi ahakuba. Nyowe naninkushaba buri kimwe kyona kikore aha bwangye wahurira mwami we nahika obwire obumwe aruge aha muramwa ronda akaruuru. Sebo Sitovo omuntu ou nkwesiga mukyaro akikore ahabw'oha? Niinye nimugambira ngu akaruru. Abataka boona n'obwe nimburugamu. Nyowe kwangye n'okuronda akaruru. No, noomanya otakikora ahabweye eki yaakushaba. Ekikuru guma ori munywani wangye rigaari ry'ogwo mukazi akagabwa yandiire. Mbwenu nyowe nagyenda mu. Ekikuru turonde obururu ebyeye eby'oburaayo burigye. Nyowe nagyenda. Ekikubaasika kyona kyona niinye. Sebo noobaasa kugyenda. Buri kimwe niinye. Araije, araije. Mazima watandika kushaba manager w'akaruru. Niinyenda ngu Eddy niiwe ogire amagyezi omu mutwe waahurira. Nooreeba orujegyere oru, okworoba kwarwe nigo maani gaarwe. Waahurira? Ba nk'orujegyere, yoroba ogire amaani. Ndiyo ninkushabira akaruuru, ninfa kubi. Tokubaasa kuhurikiza eki naabanza kugamba nooshusha nooteekateeka. Naabaire chairman, beitu oku ogambisa amaani oba ori ingini, oba ori kabureeta, oba ori Manya pisitoni, oba nyowe ori ki? Nantagambiise amaani nimanya ngu nooza kuntemba aha mutwe. Hariyo abashaija nkimwe abakunda kutemba abakazi aha mutwe. Nkubuuze. Defense. Ekikuru eki kugira ngu naashemererwa okwija tuze aha mwanya nk'ogwo ogwehereire. Naayenda ngu tugambe ebyangye tubimare kurungi. Nshobora kuhitsyaho nyine obwire ahakuba hariho abanyeta. Defense nokimanya nindonda akaruuru kandi ndi serious ninyenda akaruuru k'obwa chairperson. Ndakimanya. Ninyenda ekyaro eki nka otwire okyebembeire kurungi. Iwe wareeba omuntu ngu tari mu kya Kapotebo Madina, ninyenda ngu onsaanurire buri omwe weena omuteere. Toramanya. Nikyo ndikwenda. Haza ebigambo manya tibiragura mate. Ekigambo ninkimanya. Nyowe omuntu aine sente nimanya eki barikumanyisa ngu n'ekigambo. Ekigambo eki orikwenda nimanya ngu noyenda sente. Aha ninza kukuteerera aha simu yaawe. Noyenda kundetera corona reka reka. By the way wakimanya. Ninza kukuteerera aha simu. Emitwaro aga orazikwatsiraho? Eeh oragamba haza iwe oramanya ngu oragamba kubi. Tinkugamba Ndabaasa n'okuhindura omugongo hatiiya mbwenu kare. Reka! Tinkakwatagaho mitwaro ataano. Amazima n'amazima mugume mugaikirize. Tinkakwatagaho mitwaro ataano. Oziine? Kare, Oziine? eh, okay, ekyo ka tukirekyereyo kisyoya, niiwe waakigamba. Full stop. Aha. So hati, ekikuru ngume ndeebe aha simu. Oreebe aha simu. Ekyakabiri, niinyenda ku orahika aha ka Edda ako akapangisa kangye akanyezimbireho, ih, waakashanga okakwata amataayi okakurire. Oyetsimbire n'omupangisa. Kari kaamanyiire. Kariya kagyenzire kamanyiira, ninkabanza nikangisimbaho, mbwenu nyenda ongambirire ebi waaba wamuhikireho. Oti iwe omwereke ngu niiwe defence, oti w'ekyanga eki ori omusinzi, ori omupangisa, ruga aha landlord. Okay. Okibishoboorore yaatakwenda kukikyenga, MP. Tikyeshusha oranyendera. Akasente kategyereza. Nyowe otankorera omurimo, nyowe noomanya. Kare basi. Ekikuru twebugane, ku ndaabe naagakye kugira ki. Kandi ekindi. Ekikuru iwe reka kugamba Nshabira bingi. omukazi waawe mpurira aine amaryo. Omukazi waawe aine amaryo. N'owangye manya, kandi hati waara ngu n'owaawe. Kwonka nibwe mugambira yaaba naaronda akaru kangye areke kuza Kyendeeza ebigambo, ekikuru ka ngume ndeebe aha simu. Aha simu gyenda oreebe. Ka message kaaza kutaaha. Haine ou naategyereize hanuya. Iwe tafayo. Ka nze omuka. Okay. N'okujuguta enkono kusha. Hati nk'ogu enduura ei arikuduuramu na bushaza arikugamba ngu murondere akaruuru. Nyowe nyowe defense? Ngu n'okuhandiika aha maizi. Nindeeba oine obwoba sebo. Kwonka hama nyowe ndonzire oburuuru. Bo, kankuteekyere okuju. Nambwenu nyebarize madamu na n'omukazi waawe. Omurimo ogu mukozire, buri omwe naagira ngu Eddy woye, Pilato woye. Iwe orekye kwebaza. Fiona woye. Reka babanze babushome. Reka baburange. Obwo oramanye ngu ndonzire oburuuru Eddy. Tokakakiize. Ntaire esente omu karuru mwana. Yes. Ngurire abantu amaarwa. Yes. Ngu bakuhe akaruru. Kwonka amaani goona nyesigire sitampu ngu Noomanya ngu na Mutemba Ndejuzire nampinga aizire owangye wenyine yaagira ati Eddy woye, Eddy woye. Na Rwamutooro Wycliffe riga Job akateerera Abayudaaya. Twena turi steady hati. Naabakiira, mwebare kwija. Hati nanyenda kubashomera obururu oku bwagyenda. Twaba twine abantu babiri abetsimbire. Twine Madina. Oye. Na na Eddy. Tutebekane. Tutebekane tuhurikize oku obururu oku bwagyenda. Nibabaasa kushazamu obururu aha tuhemuke Eddy. Reka tureebe obururu oku bwatambura. Eddy ndonzire obururu bwawe. Eddy ndonzire obururu bwawe obaase kubushazamu aha. Mureke bashome ahandi. Nyabo shomera ahaiguru. Nituza kutandika twaterera ahantu hashatu. Ntamanya tandika. Nituza kutandika na na. Aho nitubaasa obutakwesiga. Reka tukutoore agume na obu orashomeza yore aha bwaba buhikire. Tuze tureebe. Eddy oye! Eddy oye! Eddy oye! Hati obwo arashome oreebe mazima nibwe. Ku araashome obutari bwo bakaba nibakutwiba. So twaba twine emyanya eshatu nituza kutandika na n'omukyara Madina. Oyo! Madina aha gomborora yaihayo oburuuru mwenda. Kyekyo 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 mwakihurira? Yes yes yes. Tuhurizane. Aha kanisa yaihayo oburuuru bushatu. Aha kishaayi aineyo ziro. Muhurikirizane, aha ishomero aineyo oburuuru 12. Boona hamwe waabugaita nibwo buruuru 24. Shoma kurungi. Tugaruke aha mwanya Ningira ntazi- gw'omwami Edi. Omwami Edi hagomborora yihayo oburuuru 10. Shitama, batatushazamu, shitama, shitama batatushazamu. Aha kanisa yihayo oburuuru 12. I am the defense. Aha shayi yihayo oburuuru 18. Aha ishomero yihayo oburuuru 20. Boona hamwe wabugiita nibwo buruuru 69. Namanyira ata. Nasinga. Agakaze mu nju yange aza kugibyamamu. Takubaasa kuza kurota ebiroto mu nju yange. Omupangisa kyarabireho. Ninyenda gutaha. Sente zihire zo Tebasa batakingire. Ninyenda kuma akafariso kabo bintu byabo byona shohoza. Kasasiro egira kumanyira. Nensingira mwanje. Bamutware bamurazi. Bamurazi n'obwana bwe n'orukazi rwarugamba. Narwo rukazi rwa noma unorufiri. Yagira naza kundeba Edi. Nanye panka pankira. Mwami. Edi, akakamanyiro kondesireho ngu nonye simbaho abakuhakarura barya kwemera ngu nosinga akapangisa mpangisa karugire okuhinta kumanya nobasa otakwesimba nanye ninyenda ngu orara aha nanga mumuhe orarare Bamuraza bamuterera. kandi ntakareba omuntu weena agaruka nju yange. Mumuraze, mumuraze. Muhe wawe abiri yarara Chuza amazima omushamure. kwemera ngu nasinga. I'm the chairman. Otware sente zange orara mwanje ogaruka Yabe usinge. omushango gwo nabagweta assorti assorti and abusing. Kandi kwenda kugira ngo bamanyire no kumanyira zakuza kumanyira iwarabo kasho tugende kandi ntakureba nzu zange roza maraze. Ezo zona neshoni kokare. We, I am the defense. Ori defense niko yagambira busha. Ankole Actors yabanaye kukibwaho Mukama nayamba health drink. Kyakunywa kya murembe era bw'okinywa tusigala kyekimu.